Da bi se pravilno izlečila neka bolest, posebno koja je teška ili smrtonosna, potrebna je pravilna dijagnoza i definicija onih uzroka koje su doveli do te bolesti, da bi mogli preventivno da je lečimo za ubuduće, a i da izlečimo ono što je moguće izlečiti već sada. Zato je interesantno pitanje koje su baš osnovne mane, greške, zablude i propusti našeg naroda i naravno naše političke i intelektualne elite, kada je reč o životu u srpskoj ideji, o životu za Srbiju i o životu u srpskoj istoriji u poslednjih 100 godina. Znači, koje su to najgore, najopasnije mane, gde često iza dobrih namera stoji put u pakao? Od uvek sam smatrao da je za sudbinu jednog naroda pre svega odgovorna njegova elita, odnosno sinovi tog naroda. Na 20. veku nismo imali, uz naravno časne izuzetke, nismo imali sreće sa političkom elitom tog vremena. Naravno, u srpsku političku elitu više ne mogu ni da računam. One koji su na vlast u Srbiji došli posle 45. godine. Ali mogu sa punim pravom da ukazujem na greške i promašaje onih srpskih elita koje su dovele do toga da 41. godine u Srbiji izbije komunistička revolucija i da zavlada komunistička diktatura kao bukvalno jedna od najvećih nesreća koja može da upropasti ili da snađe jedan narod. Nažalost, naša elita kao da nije razumela vreme, odnosno doba u kojem smo živeli. Naša elita je dopustila sebi da na jedan pogrešan ili neodgovoran način uđemo u prvi svetski rat posle pobedonosnih balkanskih ratova i umesto da tada vodimo računa o tome da jedan svetski sukob ne odgovara Srbiji koja nije onako uvećana sa pripojenim, oslobođenim teritorijama na koje smo vekovima polagali pravo, da tada zapravo izbegne učešće u Prvom svetskom ratu kao što su neke druge evropske države to uspele. A to je možda bio težak zadatak, ali u svakom slučaju nije Srbija i njena elita nisu smeli da daju nikakav doprinos tome da na jedan pogrešan način uđu u taj do tog vremena najveći svetski sukob i izlože sopstveni narod takvom stradanju. Naravno, ogromna greška je bila pristajanje pre svega na insistiranju zapadnih sila koje su posle Prvog svetskog rata stvarale određeni evropski poredak, da Kraljevinu Srbiju uvedu u novostvorenu državu Kraljevinu Srba, Hrvata i Slovenaca i na kraju i na taj način zapravo dovedu u pitanje ne samo srpsku geopolitičku, odnosno srpsku političku tradiciju, već da na neki način promene ono što je tada bila geopolitička konstanta u srpskoj nacionalnoj politici. Jedna od tih najvećih grešaka je to što je Srbija tada dovela u pitanje svoje dobre odnose sa jednom od najvećih evropskih sila tog doba, mislim na Italiju, i oni se dugo nisu mogli oporaviti upravo zato što je na taj način Kraljevina Srbija, odnosno Kraljevina SHS, došla u sukob zbog toga što je uzela u zaštitu Hrvate i Slovence na uštrb sopstvenih nacionalnih interesa. Naravno, ono što se dešavalo kasnije, pogotovo u
periodu uoči Drugog svjetskog rata, kada je zaista imperativ bio posle tragedije u Prvom svjetskom ratu, imperativ je bio ostajati van novog svjetskog sukoba, još goreg i još tragičnijeg. Ni tada srpska politička elita nije bila na visini svog zadatka i rizikovala je tada bez ikakve potrebe propast Kraljevine Jugoslavije, odnosno propast sopstvene države, rizikovala je komunističku revoluciju koja je na kraju došla glave i samoj toj političkoj eliti koja je bezglavo Srbiju i srpski narod uvela u Drugi svjetski rat. Ima jedan deo srpske elite onog vremena koji je razumeo vreme u kojem smo živeli. Nažalost, taj deo elite je bio malobrojan i nije imao dovoljno uticaja da ono što oni predlažu ili da ono na čemu oni insistiraju nametnu kao državnu politiku. Zbog toga je u Drugom svjetskom ratu Srbija prošla tako kako je prošla, zaista na jedan stravičan način, da je jedna prilično surova okupacija od strane Nemačke zamenjena još surovijom, još brutalnijom i po posljedicama možda još tragičnijom komunističkom okupacijom. Mislim da i dan danas posljedice te komunističke okupacije, odnosno komunističke diktature i tekako osjećamo i ne možemo da ih se oslobodimo. To je naravno dobar, ako ništa drugo, dobar razlog da dobro razmislimo o onome šta je srpska politička elita radila u tom periodu i to je dobar primjer da iz toga treba izvlačiti pouke, da se takve greške ni po koju cenu više ne bi pravile u budućnosti.